Umunezero ntangere vyo gusubira kubana namwe mwe banywanyi bakunzi bacu mubandanya kudukurikirana muherereye irya nino mu makungu ya kure. Mwese mudukurikirana muherereye ku mugabane itandukanye y'isi, abari ku mugabane w'abanyamerika, mwese mudukurikira muherereye ku mugabane w'abanyaburaya, bari irya nino ku mugabane wa Aziya, abari ngaha mu bihugu vy'ibibanyi mu buseruko induta muri Tanzania, abari ngaho mu buraruko imahama mu Rwanda, mwese mudukurikira muherereye mu burengero mu Rusenda muri Kongo, abadukurikira muherereye muri Zambia n'ibindi bihugu, abari mu ntara n'amakomine, imitumba, amazone, ubucimbiri, imisozi bigize igihugu cacu c'Uburundi, mwese mwese ndabahaye kaze. Fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa, fyonda s'abonner. Hama uraca uja ngaha iburyo, urafyonda no kwako kantu kameze nk'agakengeri. Amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Amakuru agezweko ariko aravugwa ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi, reka tuyatangurire ku mutekano w'igihugu. Ngo biraboneka ko umutekano w'igihugu ubandanya guhungabana. Abasirikari babandanya kwicwa bigizwe n'inyeshamba, abagwanyi ba RED Tabara bariko baragaba ibitero ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi. Naho umutama Agatogwasa yaraye agarutse ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi, biravugwa ko rero ibintu bibandanya kuba bibi cane inyuma yaho umugambwe wiwe bawusamburiye, usambuwe n'ubutegetsi bwa CNDD FDD, ubutegetsi butipfuza ko Agathon yobandanya agira politike ngaha mu gihugu c'Uburundi, bivanye no gutinya ukungene Agathon ari umunyapolitike akomakomeye cane. Kuri ubu ngubu ho bagiye ku mutumba Ciri, aho umushingamateka Agathon asanzwe akomoka. Kuri ubu ngubu biravugwa ko rero ngaho kuri uwo mutumba abanyagihugu babandanyije bakwa intererano, haba abaseneri, abo mu mugambwe wa CNDD FDD batswe intererano ku nguvu. Iyo ntererano ikaba ariyo kwakira umukuru w'umugambwe Colonel Reveriyano Ndikuriyo. Hariko haribazwa rero imvo zatumye uyu umukuru w'umugambwe Colonel Reveriyano Ndikuriyo aja gutemberera, aja ngaho kuri uyo mutumba Ciri, ari naho hasanzwe hakomoka umutama Agathon Rwasa. Agathon Rwasa agishika ku kibuga c'indege yakiranywe impundu, amarembe, yakiranywe igishika n'abanyagihugu, abashingamateka batandukanye. Ico abikoze, bamwe bamwe barabujijwe gusubira kuja kwakira Agathon Rwasa. Abaseneri benshi bamukunda bari batanguye kuja kumwakira, ariko mu kuja kwakira uyu mutama Agathon Rwasa ngo barankiwe ko bashika ku kibuga c'indege. Hari harekuriwe kujayo abadiplomate, abashingamateka bo mu mugambwe wa CNL bafise immunité, nibo babandanyije barengana baja baca binjira ku kibuga c'indege. Aho Agathon Rwasa rero yaciye yakirwa n'abaryango biwe, umukenyezi wiwe, umutambukanyi wiwe n'abana, n'abashingamateka basomambike ba Rwasa bari mu mugambwe wa CNL, nabo baciye barekurirwa kwinjira ngaho muri ku kibuga c'indege, baca baja kumwakira. Abenegihugu aba CNL bo hasi bo baraciye bankigwa, bamutegerereza ku mabarabara aho yakiranywe igishika. Biboneka ko Agathon Rwasa ari umunyapolitike akomakomeye cane. Hakaba hariko haribazwa Agathon Rwasa niba barashizeko Nestori Girukwishaka ngo abe ari we atwara umugambwe. Iyo migambwe ikaba ifite permanence. Nyine uyu mugambwe wa CNL ukaba ufite permanence. Iyo permanence izokwama ikoreramwo nde? Mbe ni Rwasa canke ni Nesitori azoyijamwo? Ariko abatari bake bakavuga ko umukuru w'umugambwe nyankamugayo ibushitse, nyankamugayo ya nyayo, ari Agathon Rwasa. Agathon Rwasa hakaba hariko haribazwa niba ari we azoca aja ngaho muri permanence y'umugambwe agatanga ibwirizwa, canke se niba ari Nestor Girukishatse azoja gutanga amabwiriza k'umugambwe wa CNL. Bica bikoze biraboneka ko umugambwe wa CNL hagiye kuvukamo amatati akomakomeye cane, indyane zikomakomeye zigiye kuvuka muri uyu mugambwe wa CNL, kuko ngo biraboneka ko CNDD FDD yahejeje kubacamwo ibice, nabo baremera baracikamwo ibice. Ariko naho ivyo bice vyacitsemwo, ngo biraboneka ko uyu mukuru w'umugambwe mushasha Nestor Girukishatse ngo nta bayoboke benshi, nta bantu benshi afise bamuri inyuma, nta bantu benshi afise bamukurikiye. Agathon Rwasa niwe afise abantu benshi bamukurikiye. Ngo ivyo biraboneka ko rero umwanya n'umwanya ibintu bizobandanya gukomera cane, mu gihe uyu Agathon Rwasa yohamagaza inama, mbere na Nestori nawe agaca ahamagaza iyindi nama. Ivyo hakaba hariko haribazwa: ese mu butegetsi, muri leta, ninde azotangayo raporo? Azoba ari Rwasa canke azoba ari Nestori Girukishatse? Ariko biraboneka ko ubutegetsi uwo bwemera, uwo bwashizeko, ni Nestor Girukwishaka. Ivyo biraboneka ko niwe azoja ajanayo raporo ngaho mu biro vy'umukuru vy'umushikiranganji ajejwe intwaro rusange n'iterambere ryo hagati mu gihugu, mbere n'umutekano. Antunga ni intwaro yo hagati mu gihugu n'iterambere rusange n'umutekano muri ubwo bushikiranganji buyobowe na Martin Ninteretse. Ninteretse niwe atwara ubwo bushikiranganji, ariko ngo bikaba bibona ko nawe afise akamwana wa mama mu kujya mu gushaka gusambura umugambwe wa CNL. Ngo hari abamutumye kuwusambura, ariho bavuga ko nyine ari akamwana wa mama, ngo yo kabaye abanza akiyumvira agafata ingingo ibereye. Izo ngingo zibereye rero ngo nizo uyu yo kabaye yarafashe, aho kugira ngo afate ingingo yo kuja gusambura umugambwe wa CNL. Colonel Reveriyano Ndikuriyo, twabibabwiye, aramutse aja ngaho mu buraruko i Ngozi iwabo umushingamateka Agathon Rwasa ku mutumba Ciri. Biravugwa ko rero yagiye kuramutsa abo banyagihugu baho, ariko ngo birateye amakenga, ngo kuko ntago vyumvikana ukungene urwo rugendo rwahise rutegurwa rwo kuja ngaho kuri uyo mutumba Ciri, ngaho umutumba Ciri nyine iwabo w'umushingamateka Agathon Rwasa. Ngo ivyo biraboneka ko rero urwo rugendo ruteye amakenga kuri uyo mutumba, bivanye n'uko Agathon Rwasa ahejeje indwi, nta n'indwi irashira akuwe, bitangajwe ko akuwe mu mabanga yo kuramutswa umugambwe wa CNL. Benshi batanguye kugira icoba gikomakomeye cane, ngo biboneka ko baba bagiye kuja kwigisha abo banyagihugu kudasubira gukurikira umutama mushingamateka Agathon Rwasa. Ngo biraboneka ko zoba ari zimwe mu mvo zoba zajanyeyo uyu mukuru w'umugambwe gusaba abanywanyi ba CNDD FDD kubwira no guhamagarira abanywanyi b'umugambwe CNL guheba Agathon Rwasa, kuko ngo biboneka ko kuri ubu nta nguvu agifise. Kugira ngo amakuru mwene nkaya aza gushikira, fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'Icongereza, canke niba ukoresha ururimi rw'Igifaransa fyonda s'abonner. Hama uraca uja ngaho iburyo, urafyonda no kwako kantu kameze nk'agakengeri. Amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira.